Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, alladzi ja'ala ad-da'wah ilal huda wad dalalata 'alal khair wan nasihata lil muslimin min afdalil qurbat wa arfa'id darajat wa ahammil muhimmat fid din, wa dzalika sabilu anbiya'illahil mursalin wa awliyaihis salihin wal ulama'il amilin ar-rasikhin fil ilmi wal yaqin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana Muhammadin ar-rasulil amin wal habibil makin khatamin nabiyyin wa imamil muttaqin wa sayyidis sabiqin wal lahiqin wa ala alihi wa ashabihil mukhlisin as-sadiqin wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Tsumma qala, wa amma alladzi yajtahidu fil a'malis salihah wa ya'tamidu 'alaiha fa huwa mu'jabun bi nafsihi jari'un 'ala rabbih, wa rubbama yubtala liyastabina lahu 'ajzuhu wa 'adamu salahiyatihi li syai'in minas salihati laula fadlullahi wa rahmatuh. Alhamdulillah, hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Aqsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita kembali di tempat yang mulia ini dan di malam yang mulia pula, yaitu malam Jumat. Mudah-mudahan salawat dan salam selalu tercurah ke hadirat baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan berkah kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang mulia bersama orang-orang yang mulia pula. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, meridhoi kita seberataan, dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Menyambung pengajian kita, nah, semalam sudah bahwa kita mendengarakan isyarat atau hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lan yadkhulal jannah, lan yadkhula ahadun al jannata bi amali." Qalu, "Wa la anta ya Rasulullah?" Qala, "Wa la ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatih." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kada bakalan seseorang itu masuk surga karena amalnya. "Wa la anta ya Rasulullah," bahkan pian pun, wahai Rasulullah, kada masuk surga lawan amal pian kah? Nah, jadi sahabat ni melihat Nabi ni bahimat banar baibadah. Sampai napa tuh? Sampai batis sidin bangkak. Ya kan? Lamun kita bangkak jua lah, ya, bangkak jua. Nah, tahu ya, no, permainan. Nah, kayak ini. Nah, ini tahu kan? Nah, nah, tahu lah kopiah napa ini? Ini kopiah kalah permainan. Tahu lah permainan lah. Main dom. Nah. "Wa la anta ya Rasulullah," bangkak jua, itu tuh bangkak jua batis. Kalawasan, kasian kawan, bejapit sudah talinga. Ada-ada yang dijapit lagi, ya kapalir tuh dijapit itu. Stop. Ada kah nang kaya itu? Ada dalam sini, ada deh. Jauh situ di Amerika gitu. Nah, "Wa la anta ya Rasulullah," bahkan pian kah, wahai Rasulullah? Qala, "Wa la ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatih." Bahkan aku, ujar Nabi, kecuali aku ini sudah hancur lebur dijadikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rahmat. Jadi Nabi itu sabukuan cahaya, itu bedanya kita lawan Nabi. Nah, kita ni kada terlalu cahayanya. Nah, wa amma alladhi yajtahidu fil a'mali shalihah wa ya'tamidu 'alaiha fa huwa mu'jabun bi nafsih. Dan adapun orang nang bahimat-himat di dalam amal saleh, ya kaya sumbahyangnya bahimat-himat, puasanya bahimat-himat, wa ya'tamidu 'alaiha, tapi bayakin lawan amal salehnya. Oh, ni gawian aku, ku pantas haja aku masuk surga, salatnya banyak banar. Aku ini rajin banar sumbahyang, pasti sudah masuk surga. Kenapa? Ya karena aku sumbahyang banar sih. Basadakah paharatnya sidin. Apalagi puasanya paharatnya sidin. Nah, bayakin lawan amal soleh. Fahuwa mu'jabun binafsih. Taajub urang ni lawan dirinya. Lawan dirinya taajub. Jari'un ala rabbih. Malupakan lawan Tuhannya. Jari'un ni kosong dalam hatinya. Tuhannya tah. Wa rubbama yubtala liyastabina lahu ajzuh. Orang nang kaini biasanya itu diberikan bala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya nampak lemahnya di hadapan Allah. Wa adamu salahiyatihi li syai'in minas salihati, dan ketiadaannya kebaikan untuk sesuatu daripada nang saleh, nang baik-baik. Laula fadlullah wa rahmatih. Nah, ini ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan orang-orang kaya ini supaya apa? Supaya bertaubatan. Laula fadlullah wa rahmatih. Laula fadlullahi wa rahmatuh. Jikalau Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kada Maha Pengasih, kada Maha Penyayang, orang nang kaya ini balalawasan taajub lawan dirinya. Ujar Sohibul Hikam napa? Ujar ampun Hikam nih. Alamatul i'timadil alal amal nuqsanur raja inda wujudil zalal. Alamat orang itu i'timadnya alal amal, i'timad ni bayakin lawan amal, bersandar lawan amal, kada bersandar lawan Allah, nuqsanur raja inda wujudi zalal, kurangnya harapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika jatuh di dalam maksiat. Nah, jelas banar tuh. Misal, alhamdulillah, misal kita kawa rajin sumbahyang juhur, sumbahyang asar, wajib tuh. Rajin banar sidin nih. Magrib tagawi ngarannya wajib. Subuh, zuhur, asar, magrib, isya tagawi sabarataan. Sakalinya napa? Sakalinya, mohon maaf, wal iyazubillah min dzalik. Nah, bazina. Nah, bazina. Lalu kada handak lagi sembahyang juhur. Lalu kada handak lagi sembahyang asar. Kenapa? Aku ini hina banar sudah, jar. Han. Seharusnya apa? Seharusnya tatap aja sembahyang. Lamunnya kada sembahyang, maginnya Allah Ta'ala itu sarik. Contoh sedikit lagi, contoh yang kecil lagi lah. Hadir tarus di majelis ilmu, rajin banar. Nang kayapakah gurunya, nang kayapakah suasananya, cuaca nang kayapa, handak baguntur kah, handak baangin kah, tatap hadir. Lalu misal nih, misal lah, misal tagawi maksiat, lalu supan untuk hadir majlis. Karena apa? Ya tagawi maksiat tadi, marasa kotor banar, lalu kada hadir ke majlis. Ini tanda orang ini baiktimad, bayakin, ujar bahasa tasawufnya itu, bayakin kepada amalnya, bukan bayakin kepada Allah. Lalu kada mau lagi manyalami guru, anu jar, asa hina banar basalaman lawan guru jar. Ya kah? Asa hina banar. Nah, ini padahal apa, kita tahu Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Maha Pengampun. Allah termasuk maha penyayang, ai minta ampun ai. Masalah bagus itu tarus saja, sembahyang, sembahyang aja. Nah, ini katuju banar hantu nih. Setan nih katuju banar baampiknya. Kada hadir lagi si Fulan karena maksiatnya di rumahnya misalnya. Jangan nang kaitu. Nah, jadi pintar-pintar kita aja lagi, pintar-pintar kita aja lagi di dalam manuntut ilmu. Nah, bujur-bujur kita. Jadi kita harus mengetahui bahwasanya ulama, ulama ni lah, ulama lah. Ulama itu ada dua. Yang pertama ulama billah, yang kedua ulama bi ahkamillah. Yang pertama ini adalah ulama billah. Ini ulama nang khusus, khusus, nang mempunyai di dalam dirinya nurul muwajjahah namanya, cahaya ampun, cahaya dari inya sorong. Ibarat itu ulama nini, ini ngalih pang cahayanya yang pertama nih, kecuali Allah Ta'ala tampaiakan lawan pian. Ini ulama nang satu ini kecuali Allah Ta'ala tampaiakan lawan pian adalah ulama nang baisian cahaya sidin sorang. Maksudnya tu nang kaya kunang-kunang tu nah, kunang-kunang, tahu ah kunang-kunang? Lain pampijit, lain. Kunang-kunang nang di buntutnya tu ada cahayanya tu nah. Nah, jadi nang kaya apa aja sidin, handak, mohon maaf, handak hinggap di tahi kah? Handak hinggap di bangkai ayam kah? Tatap buntut kunang-kunang tu banyala, iya kah? Nah, ulama ini nang kaya apa kah sidin? Handak di pasar kah? Handak di majlis kah mungkinnya? Handak di mana kah? Tatap aja sidin ni banyala-nyala jar kita. Tatap saja sidin ini ingat lawan Allah Ta'ala. Jadi ulama nang, ulama apa ngarannya? Ulama billah. Ujar kita tu urang arif. Nah, wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kaya apa kah sidin? Maunjun kah sidin? Ya kah? Bakapal kah sidin? Bakunyung kah? Ya kah? Nah, tatap aja sidin ini ingat lawan Tuhan. Oh, ini ngalih banar mancari tu nih. Ngalih banar. Kecuali Allah Ta'ala nang manampaiakan. Adakah tanda-tandanya, tanda-tandanya orang nih, orang alim, nang kaya kunang-kunang tadi, baisian cahayanya? Nah, ini tanda-tandanya ngalih banar. Kenapa? Allah Ta'ala itu, ujar kita tu, napa ngarannya tu? Misalnya nih, pian cemburu. Nah, karena Allah Ta'ala ini sangat pencemburuan orangnya. Karena aulia ini adalah kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba pian lah baisi bini, bisi bini lah, bisi bini bungas banar, bungas banar. Sakalinya ada nang malihati bini pian, banyadak malihati, no, banyadak. Kira-kira cemburu kah? Kira-kira cemburu kah? Oh, dia nih. Ini misal lah, misal. Kira-kira tu cemburu aja. Atau ya orang yang pian sayangi aja gin. Atau misalnya guru pian, guru aja nih, guru. Guru nang pian katujui banar. Ibaratnya tu patuh banar sudah lawan sidin. Lalu ada orang baparak pina patuh banar lawan, kira-kira tu cemburu lah. Cemburu ai lah. Cemburu lagi Allah Ta'ala dengan para aulianya. Nah, karena para aulia ini kakasih Allah, kakasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu nomor satu, itu nomor satu. Ulama billah. Yang kedua adalah ulama bi ahkamillah. Yang kedua adalah ulama nang tahu hukum-hukum Allah. Nang kaya hukum fikih. Yang pertama tadi sudahnya dah alim luar biasa sudah. Nah, yang kedua ini nang kaya ulama, ulama fikih, ulama banyak ai, ulama yang berilmu tuh, yang tahu dengan hukum-hukumnya Allah. Ini ada dua pulang. Ada dua. Yang pertama, salik ilallah. Ulamanya ini berjalan menuju ridhonya Allah. Yang kedua, Ulamanya ini kada berjalan. Nah, kada berjalan. Artinya yang pertama ini salik ilallah, berjalan kepada Allah, ini ulama nang bujur-bujur mengamalkan ilmu. Nang kedua ini tahu kaut ilmu aja, diamalkan kada. Nah, nang kita cari nang mana? Nah, nang kita cari yang mana? Ulama nang maamalakan ilmunya yang menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi pian dapat nomor satu tadi, yang artinya guru mursyid. Lamun nang kedua ulama bi ahkamillah ini memakai ngarannya anwarul tawajjuh, anwarut tawajjuh. Anwarut tawajjuh ini nang kaya kita, ini nang kaya kita nih lah, anwarut tawajjuh makanya bacacarian cahaya. Karena kita kada nang kaya kunang-kunang tadi. Jadi ibarat ada lampu, kita katek dulu lampunya. Ya. Meminandui dulu, mana katikan lampu, oh, katikan lampu di situ, datang ka katikan lampu, hanyar kawa belampu. Kita nih bungul, mendatangi siapa? Mendatangi ulama. Ulama nang kaya apa? Ulama nang bujur-bujur ulama, ulama yang mengamalkan ilmunya. Insya Allah nyaman aja nang ini dicari. Ya lah? Nah, datang kepada ulamanya, lalu pintar, lalu beadab, lalu bisa sembahyang, lalu bisa berpuasa dan lain-lain. Nah, itu ilmu. Nang terakhir tadi ulama nang kada salik kepada Allah. Nah, ini hati-hati pian. Guru nih, guru nih, jaka paham tuh lawan muridnya membari. Ini karena guru bajujualan ngaran. Hati-hati. Hati. Guru bajual ngaran, ini aja sidin nah. Anu nah, rambutku nah tatak nah sidin. Supaya apa? Handak ka dompet. Ka dompet ini guru. Hati-hati nang kaya ini, hati-hati kada menyambat anu jua, hati-hati. Banyakkah kejadiannya? Banyak sudah. Nah, banyak sudah, hati-hati. Kama qala ta'ala, nah, jadi seluruhnya itu Allah Subhanahu wa Ta'ala masukkan hambanya itu karena rahmat Allah, bukan karena amalnya. Kama qala ta'ala, "Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh ma zaka minkum min ahadin abadan, walakinnallaha yuzakki man yasha, wallahu sami'un alim." Surah An-Nur ayat 21. Jikalau tidak kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kalian, ma zaka minkum min ahadin, kada pernah seseorang itu bagus. Bagus kaya orang nang baik tuh. Abadan, selamanya. Kada pernah baik kita nih. Rajaki kada pernah baik. Kesehatan kada pernah baik. Urusan kada pernah baik. Nang maulah baik ini siapa? Allah. Yakin-yakin. Nah, yakin-yakin. Walakinnallaha yuzakki man yasha, akan tetapi nang baik-baik ini kehendak Allah Ta'ala. Allah Ta'ala pilih yang handak. Nah, ini ja nah yang baik di Allah Ta'ala. Ini, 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 ini. Nah, tandanya nang kaya kita malam ini. Alhamdulillah, Allah Ta'ala kumpulkan kita lawan orang-orang nang baik. Nah, mudah-mudahan kita jadi baik seberataan. Amin. Wallahu sami'un alim, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mendengar dan Maha Mengetahui. Nah, mendangar aja Allah Ta'ala itu, mendangar aja. Nang kaya apa aja kita buruknya nih, nang kaya apa kita buruk hati, hati kita nih rigat, nang kaya apa aja rigatnya, lamun sudah menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu Allah Ta'ala dangar masih. Fir'aun aja, Fir'aun itu nang maurusnya dua ikung nabi. Ini nabi, lain Kementerian Agama, lain, mohon maaf, Kementerian apa sih, lain Kementerian Perdagangan, lain. Dua ikung nabi maurus si Fir'aun ini. Nah, dua ikung nabi. Dua ikung nabi. Akhirnya apa, si Fir'aun handak bertaubat, cuman kada sampat lagi. Han, itu sekelas Fir'aun, sekelas Fir'aun. Lawan buan pian ini sekelas apa dah? Sekelas anu lah, sekelas lanting Pagat. Ya. Nah, jadi bisa-bisa kita. Nah, Allah Ta'ala maha mendengar aja, Allah Ta'ala itu maha mendengar aja. Nah, buktinya kita dikasih pendengaran, kita ini dikasih pendengaran, ya lah, dikasih pendengaran, dikasih penglihatan. Kada mungkin nang mangasih ini lebih hebat daripada nang dikasih, ya kah? Ya kah? Ya, ya. Berarti nang ada ni apa? Tajallinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nampak Allah Ta'ala itu ada. Nampak banar Allah Ta'ala itu ada. Wa kama balaghana, sedikit lagi. Anna abidan abadallah 500 sanah, fa idza kana yaumul qiyamah yaqulu Allah lahu, ya ibadi udkhulil jannah birahmati. Fa yaqul, ya Rabb, bal bi amali. Wa ya'murullah bihi wa yuhasab ala ni'matil basar, fatastaghriqa jami'a ibadatihi wa tabqa indahu ni'amullah katsirah. Fa ya'muru bihi ilan nari fa yaqul, ya Rabb, udkhulil jannah bi rahmatik. Fa ya'mur biha ilaiha wa yusna alaihi wa yamdahu jalla wa ala. Wa qad zahara annahu la budda min amrain, ahaduhuma islahul amal, wa tsani al-i'timadu ala Allah dunah. Jadi ada kisah, ada nanya di hari kiamat seorang hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inya ini di bumi, di dunianya baibadah kepada Tuhannya 500 tahun. Nah, kalau udah gagampangan, 500 tahun. Nah, di hari kiamat Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lawan inya, mengatakan kepadanya, "Wahai hambaku, masuklah surga dengan rahmatku." Jar Allah Ta'ala nih. Maka si hamba ini menjawab, "Ya Allah, bal bi amali, tapi anu ya Allah, kayaknya nih lah dengan amalku, ulun ini masuk kayaknya lawan amal aja gin." Nah, merasa banyak amal tadi. Fa ya'murullahu bihi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan dengannya, maka ditimbang, didecing amal, amal timbang, ala nikmatil basar, atas nikmat penglihatan yang diberikan Allah Ta'ala kepadanya. Jadi ini yang ibadahnya 500 tahun ditimbang lawan nikmat penglihatan, penglihatan aja hanyar, mata aja hanyar, mata aja hanyar. Maka timbangannya barat nang mana? Barat nang nikmat penglihatan ini. Han, melihat nang kaya itu, faya'muru bihi ilan nar. Nah, maka apa? Ini diadili, ujarnya ini dengan amalku, hai Allah. Sekalinya Allah Ta'ala datangkan nikmat penglihatan, sekalinya kalah amal nang 500 tahun tadi. Nah, lalu dimasukkan, Allah Ta'ala suruh hambanya ini kepada masuk ke dalam neraka. Fayaqul, ya Rabb, udkhulnil jannah birahmati, amun kaitu, hai Allah, masukkan gin aku, masukkan gin ulun lawan rahmat pian. Kan betawar. Nah, betawar. Kira-kira tuh kawa ai berarti ditawar di situ kan dah. Faya'mur bihi ilaiha wa yusna alaihi wa yamdahu jalla wa ala. Nah, maka di hari pas disuruh nang kaya tadi, maka masukkan Allah, wahai Allah, ke dalam surga pian dengan rahmat pian. Nah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruhnya untuk mengucap hamdalah, bersyukur lawan Tuhannya, apa namanya, mengagungkan Tuhannya, mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu masuk dalam surga. Nah, ini nampak ujar Habib Abdullah bin Al-Haddad, syaratnya dua buting. Syaratnya dua buting nih, terakhir lah. Syaratnya dua. Yang pertama yaitu baiknya amal. Baiknya amal artinya kita ini wajib beramal di dunia ini. Di dunia wajib beramal samampu kita, samampu kita. Jadi amunnya kena tuh di surga kena, pian tetamu kena, tetamu kena awan siapa nih? Amang Impam misal, tetamu. Amang Impam baisian istana 3000 bigi. Amin. Lalu misalnya ada si Anu datang melihat istana Amang Impam ini 3000 bigi. Si Pulan ini 2000 bigi aja. Padahal masuk surga jua. Nang kaya itu kena di surga dah. Nah, artinya napa? Di dunia ini banyak-banyak baamal. Wassani al-i'timadu 'alallah dunah. Yang kedua syaratnya adalah i'timad. Nah, berpegang teguh kepada Allah, bersarah kepada Allah, beryakin kepada Allah aja, jangan ke lain. Jadi kita yakin-yakin berdoa. Kenapa jadi berdoa? Karena disuruh, sudah aja. Karena disuruh, karena Allah Ta'ala yang menyuruh. Kenapa jadi baamal? Karena Allah Ta'ala yang menyuruh, supaya dapat ridho sidin, sudah ai. Nah, ini maksudnya. Nah, wa amma ahsanu maqala Syekh Muhyiddin, wallahu a'lam bissawab. Nah, sampai situ dulu. Mudah-mudahan ada manfaat. Amin. Al-Fatihah.